Mida arutasite oma tänasel kohtumisel oma Taani kolleegiga Ämaris? No minul oli kindlasti meeldiv võimalus tänada Taani ministrit selle eest, et just Taani õhuvägi on esimene, kes nüüd Balti õhuturbemissiooni teostab ka siit Ämari baasist. Et see oli üks teema ja eks Taani minister ka tahtis ise oma silmaga veenduda selles, kui hästi Ämari baas on valmis selle õhuturbemissiooni võõrustamiseks ja kindlasti oli see talle meeldiv võimalus veenduda, et on hästi valmis. Aga lisaks sellele loomulikult ei pääsenud me üle ega ümber ka Ukraina sees ja ümber toimuvast Venemaa käitumisest, mis paraku eirab kõiki rahvusvahelisi norme. Ja jõudsime peatuda ka kahepoolsel kaitsekoostööl Eesti ja Taani vahel, sest see kahepoolne kaitsekoostöö on oluliselt pikemaajalisem ja mitmetahulisem kui üksnes see õhuturbemissioon, mida täna siit Ämarist läbi viiakse. Denmark wants to contribute to the mission of air policing here in the Baltic States. And it is of course a clear sign of solidarity within NATO and also the friendship between Estonia and the other Baltic states and Denmark. And I'm proud to visit our troops here and they feel very welcome in Estonia. And it has been a pleasure also to meet with my colleague Sven and to exchange views and ideas as close partners within NATO. So it is really a good experience to be here today. Thank you.